Барабыҙ. Һыу керергә. Йылына бер бара ла Миләүшәсен төшөрөп. Сәләм бөтәгеҙгә лә, ҡәҙерле дуҫтар. Беҙ китеп барабыҙ бассейнға. Мин бына ошо итеп аҙнаһына өс тапҡыр бассейнға барып һыу йөҙәм. Алдайым, короче, дуҫтар, бына мин бер йыл үтте, ысынлап та бер бассейнға йөрөгәнем юҡ, бына яңысаҡ китеп барам. Ә әсәйҙәр бына аҙнаһына ике мәртәбә йөрөйҙәр. Молодцы. 6 йыл уже йөрөйбөҙ ти. Бына беҙҙең эргәлә Иглино бит инде. Беҙҙән, наверное, бер где-то бер 5 километр, наверное. И шунда бассейн бар ҙур. Бына Иглинский бассейн. Плавательный бассейн «Дельфин». Бына былар самый крупный дельфиндар. Точно, әбей бабайҙар һымаҡ разноцветный какой-то ниҙәр, сумочкалар тотоп алғандар. Әбей. Оказывается, беҙ иртә килгәнбеҙ әле, бассейн асылмаған. Ишетмәһә, мин йоҡонан тороп өлгөрмәгән, тешемде йыуып өлгөрмәгән, был икәү килеп еткән, «Давай, шәберәк, шәберәк, һуңдайбыҙ, һуңдайбыҙ», тип мине алып киттеләр ҙә. А в итоге бассейн закрытый еще пока что. Һуң әсәй әйтә, әйҙә паркта йөрөйбөҙ. Бына как раз бассейндың эргәһендә бына, дуҫтар, ошондай ҙур парк. И беҙ инәбеҙ бына ошо тишектән, прикиньте, потому что ишеге әллә ҡайҙа. И вообще йөрөгөм килмәй. Лучше йылыла ултырыр инек көтөп. Возможность булғанда һәр ваҡыт двигаться. Ишеттегеҙме, дуҫтар? Возможность булғанда һәр ваҡыт двигаться итегеҙ, дуҫтар. Нечего лежать перед телевизором. Хәрәкәт. А? Хәрәкәт итергә кәрәк. Һелкен, һелкен, һелкен һин хәрәкәт, хәрәкәттә бәрәкәт. Ә нимә эшләп һин русса һөйләйһең? Еще мин әрҙәйем. Двигаться итергә кәрәк. Бына, дуҫтар, кемдәр әйтә, что, типа, мин яртыһы русса, яртыһы башҡортса һөйләшәм. Мин әсәйемә оҡшаған. Двигаться итергә кәрәк. Хәрәкәт итергә көтәттем дә. Хәрәкәттә бәрәкәт. Теге ваҡыт подписчиктар ни яҙғандар инде. Бахыр өләсәйеңде ти, һыуға ти, алып киттегеҙ, саҡатлап бара ти. Үҙе ҡалмай ҙа ул. Үҙе ҡалмай шул. Барам да барам ти. Во-первых, үҙе ҡалмай. Во-вторых, дуҫтар, ни, әсәй хәрәкәттә бәрәкәт тип, өләсәйҙе ҡайтҡан һайын прогулкаға алып сыға. Чтобы тәне яҙылып китһен өсөн. Өйҙә генә тик ятмаһын. Өйҙә ятһаң бит инде тән ҡатып китә. Итак, короче, пенсионерҙарға 100 һум плавание алһаң, ә беҙгә, не пенсионерам, 200 һум, дуҫтар. Нормальная цена. Представляете, нисек осоҙ. Ну все, дуҫтар, сейчас я займусь профессиональным плаванием. Кемдер белмәй, я являюсь двукратным чемпионом Республики Башкортостан по плаванию. Мин уже арыным, представляете, мы, дуҫтар, әсәй туҡтамай йөҙә лә йөҙә, йөҙә лә йөҙә, представляете, әсәйҙең күпме көсө. Ә мин, короче, өс круг эшләгәйнем и уже арыным. Ә Зәки ағай әйтә, минең башым өшөй ти. Представляете ме? Потому что Зәки ағайҙың башында ошонда операция эшләнеләр и ошонда уның пластина титановый. И уға әҙерәк кенә һыуыҡ булһа, ул сразу же ни, өшөй башым ти. И уға еще эҫе ярамай. Бында бассейнда бит иртәнсәк, оказывается, шыр пенсионерҙар. Вообще бер йәш кеше юҡ. Весь пенсионерҙар. Скорее всего, йәштәр кискеһен киләләр. Ну, вообще, ни, Иглинский бассейн, это вообще теге, ни инде, тусовочное место. Вообще кеше күп. Кискеһен вообще бында шығырым тулы кеше. Лучше килергә иртәнсәк, если возможность бар инде. Но что плохо, бассейн сәғәт 10-да ғына асыла. Хлоркой сильно не пахнет, дуҫтар. Бына мин күпме бассейндарҙа йөрөнөм, вот, ҡайһы бер бассейндарҙа вообще ныҡ хлорка воняет. А бында хлорка әҙ. Шуныһы һәйбәт. Бына уйлайым, бына һиңә 44 йәш, миңә 64 йәш. 20 йылдан һиңә нимә була? Нимә була? Спорт менән заниматься. Бассейнда ярты сәғәт йөрөп сығып ҡастың. Әсәй әйткән була, был ҡайҙа булған икән ти. Мин уйланым ти, Миләүшәләрем паркта гулять йөрөй. Шуға әсәйгә әйтәм, ты меня плохо знаешь, оказывается, ти. Мин вообще көтөп ултырҙым скамейкала һеҙҙе. Асығып бөттөм. Ну, Алла. Ҡайттыҡмы? Әйҙә, күкәй шартып ашайбыҙ. Икмәк алайыҡ та берәй свежий. Тәмле генә. Хәсе. Ниңә? Беҙҙә күкәй бар. Беҙҙә аш бар, аш ташлар кәрәк. Әсәйҙәрҙең машинаһын ҡарағыҙ, дуҫтар. Минең башым һыймай. Терәлеп тора. Вообще. Это очень интересно. Короче, әсәй минән халат һорай. Намаҙ уҡырға. Намаҙ уҡырға халат кәрәк ти. Мә, әсәй, һиңә халат. Мә? Ярай, эй, ярай. Ошоно кейеп уҡы. Нишләп? Үҙең әйттең дә, любой халат тип. Шуны кейеп ал да, давай намаҙ уҡы. Ҡара, оҡшатма минең халатымды. Ялы ҡыҙығын төшөрмә. Нимә эшләп? Нимә була? Басылып китте. Хәҙер в таком виде, дуҫтар, әсәй намаҙ уҡый. Ярай, рәхмәт, Зәки ағай. Шулай итеп. Бәләкәй чағында былай ҡулға тотоп йыуындыра, хәҙер былай һыуға керә алып барабыҙ инде, ярар. Был да йыуындыра. Ҡарытаға ултыртып йыуындырған, ә хәҙер целый бассейн кәрәк. Йыуындырыр өсөн. Сыу күп кәрәк. Әй. Шулай итеп мине килеп, алып китеп тороғоҙ бассейнға. Үҙегеҙ килегеҙ. Ярай, рәхмәт. Итак, дуҫтар, у нас уборка! Sitting here, eating my heart out, waiting, waiting for some lover to call. Got about 1,000 numbers lately, almost rang the phone off the wall. Looking for some hot stuff, baby, this evening. I need some hot stuff, baby, tonight. I want some hot stuff, baby, this evening. Gotta have some hot stuff, gotta have some love tonight. Почему музыка прервалась? Альберт! Чё тормозишь? Достал, блин! Зачем он так делает? Я хотела красиво спеть. Как будто это я пою. Спроси у него. Элек мин ала инем паластар с длинным ворсом. Мин вообще шундай мохнатый паластар оҡшайҙар ине. Ә хәҙер уже ундай паластар алмайым. Потому что, дуҫтар, быны с длинным ворсом паластарҙы бит пылесос ныҡ ауыр. Араһына вообще ныҡ саң тула, бысраҡ тула. И просто невозможно пылесос менән это все убрать. Приходится теге бына трубкаһы менән ошолай тороп һурҙырып алырға. Даже пару лет назад постоянно маме предлагала мыть полы, но она такая: «Ты грязно моешь, ты грязно моешь. Нет, не мой, сейчас тут все блататься. Нет, не мой, нет, иди отсюда вообще». И все, больше я не предлагала. Ну вот, ей кажется, что я таҙа йыумайым, и она мне ничего не доверяет. Таҙа йыуған ҡыҙым. Азалияның гитараһы. Короче, мин хочу научиться играть на гитаре тине. Бына гитара алып бирҙе. Бер-ике занятие алды ла, әбәтәй. И тегенең бармаҡтары ауырта башланы. И все, отказалась. Теперь на этой гитаре играю я. Осенний дождь, какой ты классный дождь. Я подставляю лицо под осенний дождь. Да-да-да-да. Вот молодец. Короче, дуҫтар, почему беҙ уже әйтеп ысҡындырып трубочкаһы менән һурып алабыҙ дополнительно паластарҙы? Потому что все равно сәстәр тороп ҡала паласта. И шуның арҡаһында мин бына Азалияны ла өйрәттем. Ошолай һурып ала ла, ошо трубочкаһы менән сәстәрҙе йыйып ала. Молодец. Она мой урок восприняла. Приняла. Учла. Короче, дуҫтар, ошо пылесос һәйбәт һура башланы. Помните, мин теге ваҡыт әйткәйнем, насар пылесос тип. Так вот, Альберт Вайлдберристан заказал фильтрҙар. И беҙ фильтрҙарын алмаштырғайныҡ, и хәҙер өпөр яңы һымаҡ ныҡ һәйбәт һура. Увеличение губ в домашних условиях. И 10 минут утағыҙ, иренегеҙ сразу шешеп килеп сыға. Вот, все легко и просто. Никакой да ботокс, мотокс кәрәкмәй. Беҙ, короче, дуҫтар, шопиться итергә киттек. Азалия менән икәүләшеп. И ҡарағыҙ, Азалия нисек кейенгән. Йыртыҡ штан, без колготок. И башына кеймәгән. Не слушается маму вообще абсолютно. Отругайте ее. Не, үсекте, что ли? Азалюшка? Үсекте все. Бер һүҙ әйтеп булмай. Да, үсекмәнем, просто настроение нет. Итак, короче, дуҫтар, беләһегеҙ инде, что перед шопингом обязательно надо подкрепиться. Иначе һәйбәт матур кейем таба алмайһығыҙ. Это золотое правило. И мы им всегда пользуемся. Бына Азалия алған үҙенә ПП әллә нимәкәй и салатик. Вот. А мин алдым үҙемә бына рожки и опять-таки какой-то бер странный әллә нимәкәй. Бына уны алып ҡайтып китергә була, берәй банкаһын һалып, күрәһеңме? Нисә төрлө рожкилар. Раз банкаһын һалаһың да алып ҡайтаһың да китәһең. И никто даже не узнает. Чё, как тебе тут еда? Был какой-то бер kitchen тигән кафе. Кстати, осһоҙ, прикиньте, беҙ бына ошо весь блюдоларҙы алдыҡ, беҙ еще сосиска в тесте алдыҡ бына. Какой-то странный. Икебеҙгә 800 һум барып баҫты ашарға. Хотя не дешево. Миңә теге ваҡыт Рамиль ҡустым әйтә инде. Миләүшә апай, әйҙә, ас ти ресторан ти, «Башкирская домохозяйка» тип назови ти. Национальный башкирский блюдо эшлә ти. И я такая говорю: «Ну ты что, дурак, что ли? Чтоб потом бер блогер килеп, минең ресторанда ашап, чтоб обосрал меня тем. Как я». Ну, конечно же, обосрать итмәйем, дуҫтар, вообще никак. Просто нимә оҡшамай, шуны әйтәм. Нормально бында ашаталар. Вот странно, почему мы в KFC не зашли? Или Бургер Кинг. Мы вообще сегодня, дуҫтар, хотели с Азалия менән голодать итергә. Аҙнаһына бер тапҡыр голодать итергә тип уйлағайныҡ. И не сдержались, как всегда. Через полчаса же. А, да, через полчаса мы сломались. Смотри, какие я шортики нашла. Вот, классический вариант. Или тут, короче, кейник такой. И колготки Ага. под низ. Да, капрушки и черные шортики. Это как это, Микелю, как юбочка. И өҫтөнә кейәһең толстовка. Блин, был миңә һыймай. Ну смотри, я думал, на резинке буғасы ҙур булыр икән тигәйнем. Азалия, ҡара. Нимә миңә оҡшай, блин, размер. Мин там вот сколько мин Глория Джинсҡа реклама эшләйем, дуҫтар, этой, постоянно ошонан кейем алам тип видеолар төшөрәм этой. Хотя бы бер тапҡыр миңә ҙур скидка эшләһәләр булыр ине бит инде. Глория Джинс. Хужаһы. Жмоттар, фиг, фиг эшләрҙәр һиңә. Миңә скидка. Что, жалко, что ли? Мы пошли мерить. Буҡҡа ҡалдыҡ та хәҙер мерить, дуҫтар. И вот 100% это ошо кейемдең береһе лә һыймаясаҡ. Обычно гел шулай була. Күп итеп алам да, мерить итә башлаһам, һыймай, все, представляете. Короче, алғайым ошондай коричневый салбары менән өҫтө аҫты инде комплект инде. Ну, улар отдельно вообще һатыла. Шунан синий. И икеһенең дә өҫтө ни, бәләкәйерәк. Ул һыя ул, бәләкәй. А еще бына яҙып ҡуйғандар. «Вам так идет. Берите все, оплачивайте». Тип яҙып ҡуйғандарсы. Нифига не идет, что-то не идет, мне врешь. И прикиньте, дуҫтар, я же, знаете, сколько весила элек. Полгода назад я весила 95 вот. И бөгөн мин взвесилась. Я сейчас на данный момент вешу 105. Прикиньте, мне вообще абтраки. За полгода я 10 килограмм набрала. Как так это произошло? Мин не знаю. Вообще аптыраны. И хәҙер элекке XL кейемдәр уже миңә бәләкәйерәк. Представляете? А так тебе вообще идет, Азалия. Вообще классно, смотри. Еще и не стройнит вообще, Азалия. Вообще матур. Ныҡ матур. Тар түгелме һуң? Һыҡмаймы һуң? Может, ни, ҙурыраҡ размер алырға? Юбку. Это XL. Да? Ну, прикинь, бына һиңә XL һыйғас, нисек инде миңә XL һыйырға тейеш? А самый больше бында XL. И все, ҙурыраҡ юҡ. 2 XL элек була торған. Хәҙер что-то ҡарайым, ҡарайым. Берҙә Gloria Jeans'та 2 XL-дәр юҡ. Әллә бөтөргәндәр ул размерҙы. Думают, наверное, самый толстый это XL кейгән кешеләр. Короче, дуҫтар, вот. Такой вот костюмчик. Нет, он тебе вообще круто. Правда, он какой-то странненький. Мне не знаю, нравится или нет еще. Какой? Странненький. Странненький. Странненький? Синий есть такой, который мне не влез. Вот. Тебе коричневый вот это вообще классно, ҡыҙым. Чего тебе не нравится, не могу понять. Мин әйтәм, если алған әйберҙәреңде кеймәһәңме, башҡа мин һиңә бер нәмә лә бирмәйем. Ишеттеңме? А то ҡайһы бер кейемдәрҙе ала ла, шуны шкафҡа тығып ҡуя ла ята. Вообще кейеп тә ҡарамай. Оҡшаһа ғына ал. Ишеттеңме? Азалия. Азалия. Ну, коричневый костюм оҡшаймы һуң? Шул тиклем бына билем разболелся, дуҫтар, түҙеп булмай. Бына ошо креслоны табып ултырып алдым. Дальше уже Азалия менән йөрөргә хәл юҡ, дуҫтар. Потому что ҡапыл ғына вообще билемә көс төштө лә, и ныҡ итеп билем ауырта башланы. Уже дальше Азалияны үҙен генә ебәрҙем, шопиться итергә. Вообще невозможно ауырта. Я не знаю, хәҙер я боюсь, что я вообще слягу, дуҫтар. То боль усиливается, то отпускает, то заново начинается. Шулай итеп тик тора прямо. Шул тиклем йонсотто прямо. Уже минең хәлем ҡалманы. Думаю, операцияға уже ятырға микән тип тә уйлап бөтәм. Массаж ниҙәр эшләтеп алһам, әҙерәк бөтә. Баҫыла теге ни һөлөк ҡуйҙырһам, әҙерәк бөтөп китә. Ну, шунан үҙемде үҙем һаҡламағас, еще кейенмәй йөрөйөм бит инде. Яңынан башлана шул боль. Это, короче, 2 XL дуҫтар. Синсы ҙа бар. Прикиньте, хаҡы 3000. Осһоҙ. Кемгә кәрәк ошондай? Срочно килеп алығыҙ. Бына ҡарағыҙ, бындай матур. 3000. Ну, бына кофтаны кейеп булмай, потому что не һыймай. Что, не могут, что ли, 3 XL эшләргә? Почему 2 XL? Недавно мама говорила такая, что такое XL? Надо 2 XL вообще-то. Почему нигде Ну, чё, нет? обидно же. Давай один на двоих купим. Ну, давай. Не, давай я скажу, что это ты купила папе. Нет! Потому что у меня курток Щас много, еще папа время. ругаться будет. Давай. Я скажу, что это ты купила, а в итоге буду одевать я. Нет. Давай, тебя ругать не будут. Можно все валить на тебя. Давай. Блин, иногда шулай кейемдәр ала пополам Азалия икәүгә, представляете? Возьмешь? Конечно. Классненькая. Я скажу, что это ты купила и сама буду Нет, я скажу папе, что это ты купила. Да. Мама говорит такая, это все, я с этого же дня худею. Я говорю, да ты же этот завтра уже забудешь, как всегда. И мама говорит, давай пари заключим. Короче, если я похудею на 5, не похудею на 5 килограмм, то я тебе должна 10 тысяч рублей. Я говорю, через сколько? Через месяц. А давай, короче, так, типа, ты и я должны похудеть за месяц на 5 килограмм. Если ты не похудеешь, ты мне должна 10 тысяч. Если я не похудею, то я, Я должна... опять-таки не должна 10 тысяч. Нет, то я исполняю любое твое желание. Ну, что ты хочешь? Эй, хитрушка, зачем мне твое желание Ну, я выполнять? не знаю, что еще я могу тебе предложить. Ты мне 10 тысяч, значит, У даешь. меня нет денег. Ну, капец. Ты будешь тогда этот, бер ай иҙән йыуырға, Ярай. туҡтамайынса. А кто разобьет нас? Номер записывайте, если что. Идите. 5% за услуги беру. Водитель такси, давайте я буду участвовать, номер сразу записывайте.